ка сахаттана тын бүкүрдү кен кон байтылы монна кыз карайын галар сери гелер ромук суу. Өскөтүн каз бирди кымаар сери хатан теридех бетне онна сайындар дак бутына. Биги байых бутын сү. Биги планета бут кагандагыны итчи такси есуга. Кине каз бирди үрага, каз бирди ала хаванна тыта бейта кайыннак булуга. Онун биги сорук бут ханна да барбакка. Kedir keskir bit tuhugar manna saka seger olur uqtaq put onu ülelyaq tayaq bit. Öbügeler bit beygi tusputugar süyümünen sılınlar ustalargar karakolu hünlerinen, sırılaq ülelerinen setis bitlerin oğulur butugar terdiyaq tayaq bit. Semen Jirkov. Kalbdayra Respublika masstabından tuhu sir oru sistemesin. Esene sir oru atılar tuhaqtanın atıveslenmesinin, onu materyalin, kereslerin, Bogdolir lohto korto turu barandoy duga yegerik ketakta holo holororu oru tere tere wanna kine tüspüt. Behigini yavut yitilli bit yedoy dutugar keler keskil tuğar ulan kamsan ıtı kiyehin tülörü kinik aktibet keskilin kebi heri sargılağ sarsıngıdın tüste heri keler diyetek bitine alga halappı. Orta duyduğa ürdük ayılırtan berilli bit, jılgı kantını yahtamıd kerdiyiz kemi barar astanın robot. Kimere kotuğu kallan ursunular sıcayan aspıt sırdık sulustu külüm gına tumullar. Kimere çurda koluk bomların tuğra bakka, an tumanga bunlar battığım olar. Otton kimere, onu barıtın erdeyak süreğinin, bulguri batmadın sanatının onunla yılgattan berilli bit satabılınan korsunluk tuğraan, ol tümüger bulguri yoktağar üst bük tit mastığı kiyleyen, үйінен үрден тақса. Онтун ағын, бар жоны олық омауқ солыңыздың сірдер солдет сұлыс болан сыжайыр, көрінеттің көрінеға осынамыға болан қолы бұрға сылдыр. Үтік татты сірен тұллар тұтаға, әргейер кейіне бол бұд, атыр бұд Петрлік сепатынан қол қос, кәлін соп қос, онына графирмі ғалай атчатынан, бір кейвете қолы бұрдақ кәм ұстатығар біріне ләқті күрелебін. Өссі тыңнағыр ос номуға болан Суркоп додеттер бет, Семен Гаврилевер Жүркоп ұмсылғанна қолығы, ити өхәтілі бет тылдырға үйт мас сөпті бәргеділі. Кені лоғытығы ғайысты батын, сири, қотан қону өләттерін ұйғыла қолығын онына өрію бастығы ден тылдары күтті ұқсас етімді. Үлі қығыл знамета, Ленин, өктөп революцияда, онына қотығы сұлысы бар жандар кавалердіра, сақа асыры сүйтөлі ағырынуыма, ұрсыфы сұғырсты қайысты бұтын төлі ағылу еді, норуат өрегар етін, патербелесі кәпірәсетін тұйгымныра, ұсызыры скульптуратын, сақар сүйбілікінің дұрубиеті қырысты бұлын, тұтын қайысты бұтын тұйгымныра, кәбәйе оны таттыл ұстарын бұчуаттағы қолықтағы, сақар сүйбілікетін бұчуаттағы бітірені, үліға келбиенін ехін, Уанна ага дойду серидин сылдыргар келбенне акулетин хин металлер кагайынлара. Ысысырыс уанна сақа астыры сүрдүкі себеттерін жекутаты, ысыс кыпы сүрбөхүс сийехін делегеті. Бу барыта кені тұхна. Семен Жирков тұхынча тоғысы сүрбекке сыллаға балаған иін сәттіс күнігер, отчатағы ғортты бүлі ұлуғығар, білінгенен кебәйе мұқышытығар бұстаржының ғылғы түрі Бирге түрөбүт бестире битирери жадаңы бустор ойдор улук судулгар кели соо согодогун калакты. Ийете кинини кире бир атын кытта төрөтөм баран оголор үссө балтар алактырдыр кыстакты. Агата хабырыл Суркоп икки укыр басогуну көрөр кыга соок болан Семен братын эми Семен киногуну ылымга ийттере бере. Агата бейте дуһабат 6-12 саагар улуктон бара. Оттын онча саастаак Семен уул ити сагына үс кириннен ер иригер мускулгар итилден баран оскулага кириягаттен ыылы кериен тулая кого курдук сылжаактыр. Агабыт Семен Гаврилевич тонча тогус сүлбекке лака кебей улууга төрөбүздө. Ийете игре оголору оголонару ортодойдутан барбыт. Иненен агабыт ие салахан билбетек эбит. Колгостах агата. Бу агабы Семен Гаврилевич сүз сагынан анаммыт киниге түйөт сылыстата акты кумуямыт тахаддыбыт. Ол таары жаммыт түрүччүтүн оңоддубут. Үгүс көлүөнөгө айдарылаактар баалар эбит. Бу айдарылаактар болана эбиске булас кемигер союлаан тексивиттере билер. Отодук биги билебит Анна Павловна. Алла дагы. Анын агаты болгана улаканлык
студентlerin kepsi evetek buluktak diyende bun. Onun bili bu kölünenin besti onu tuğ. Sülbeli hıl kinesi evetek onu kulubala bittir. O çoğuna kine bili uluqa balıhanyalarından emeye soyola hangi kirektir nemes söp. Olehin ağıta kepsi evetek onu sığıra tutpadak. Kuruk jonga kepsirin istebit ağabit tulaya katimdi olata kine ağatın tula itilibit ulapbit ondan ikisi anarın aymaqtargar itire birerler iti kunduk kolubra soğutok ağatın kıtta bolar ona bu kuruyu ulatargar жоңго үлелебит эбит. Колубра кубак тилитини мити, анак тилитини мити. Иненен биле жекерген кайдак колубра ахын үйлүн булунарын таган сабын булунарын огоддагтан билбит эбит. О кини 12 саагар болгана торулур 90 ыйга, тымны ыйга агата өлөр. Onu koyguğundan beyde kahan beyde kurup onların umuğun tutup ebit. İti dağına emi kepsir kine uluqa erildiğin julurun kıtana hanalak boların onunla beydin beydir kümülühün sanatın kütüğürün gir iti tulayak itirli bize köme bulguda bulu dihanıp. Üyerenin ünyen kihe kara bulun bağlağ ona ıstağ ol, tığınca 939 sıllığa kasettis kılağı biteren baran, kolkoskörü lisildiğen komsomol putevkatan jakuskayga tığa haistavadan tekhani kumugar üyerenek iler. Bu serinli neğe ustuk sıladı. Onta da suak tulaya bıstar mültek uluqtağ sıldibu toga kihe jakuskayga dekaren baran oluğa kömmü. As tanas kıhılgata söbüldü bide, kömülü hıray maksuğa. İye mettütten aymaqtar simbağları da beylere teyinmek kılır oğduğları. Diyen kelin, sette onca sıl boğlan baran Simeon Gavrilovic ahtıydılar sürüyor. Tığınca 904'dan bir sıl, Vottağ sari. Bastıgı kuruğu biter bit Simeon Jurkov Vottağ sari'ge bastıgı homurgan ırıldan baran. Olgınan baran, jılgata tayan. Bağar Nurot Qayistı vatın turgurdar edildiğ muskurda sıralağ sıl balağ olar eral bana attağ oluğun suolanıran Жолугара битеду, соругарду, сөтөлгөрү булан, согуру тийен баран оттак сери бастыгы кирбитигер кирбекке дойдутугар төндөн келер. Жетинтен сагланыр кини уяң ара колу бурда үлетин артыда. Агабыт төнчө 904-дөн халлакка тый кайсыбытын техникумы гари үйрөнө кирет. Онтон төнчө 904-дөн бир халлакка сери сагланан Кемеровская область, Новокузнецкая Ayanan diğer ondan onu sallattırı bilimler bulaktır edi. O hıcan bir iki ıy bolan baran bu oğu sağır mordur ulapıda aha üyele tibetere duru buyudur oğsun küstahtı gılcan sıyılan kalır. İnyelen tüttürü gelen tığınca toğı sütüldüğün iki hıllakı üyeren salkır. Onu bitiren tığa istedim. Ülettiğer erilleri. Simeon Jurkov tığınca 904'ün sıllağı üyelerin bitiren baran ületin törebüt kebeyditten, ondan ehiligar Jakuskaytan anğarnomuna sağlı. Olar eri tığınca 904'ün ağı sıllağı hötülü bergen, ülelir kığa soğukken ısparapkalağ invalid bolan kalır. Tövde sanıqa ırhan bollar eder çegen kehi bular kustan olur odu. Oluğun soğuk dinini örü sumur tatlı uğur Lenin adından kolko semeni ünlere rızvizotistivini opıtına ğaistıvatın sebeli senen sertlenemce. İtinde dekini uhabat, ağayağı kemülülen beytin kördür bütün kendine, eder salaya açıdı çılırgı bir çılırgıda soğuk balı hınyalağ Jülay Nihiliger Petro Liksiyap adından kolkoska председательinden ıtalı. İtinden ıla Semen Jirkov kolkosta aktar ortalırgar, kenar kıhangaların kıhangan ostun, bağını yılıvan entinden kanından bilen, Ülağa buhan katan bara. Durubiyete de köler solda kiler. Opsayından ister etim. Erkek elelik bine. Kinemin erkek elelik bine keler dik elbit kihi.
kebayetten. Onu manda takarım ki vahadır bu yaktar bollu kız sözü öt. Bunu gelen su şeyden asmadın da yürü kuduk bun. Perme kılıgır önce. Manı kehi. Beter okuluma kalbi tamamlay. Ondan tuak. Cebihi satağa ibayı bu tuak da saydığı suak. Ol ıhırı nekten. İki bıtık kakır ahın kutan, kutan gülüyor. O buru olur ya, kıhılır ıhkastır. Onan hınca bıt. Dayarka diyen bıt. Bu dayarka diyen. Ondan ol gönlürü kutan gülüyor. Daha suya sühütten dertler öğretir bıt. Suya sühütten bağıyla dertler öğretir bıt. Manna hatağa ıbı doydu. Bu derimine. Bu iki kere eriyat behülük. İhigir barıdı. Bunun derimine. Perme olur an, bu hancelerde, sirayı, ılastırgı. Eteği yoksa bu arıgı. Ete, ulan ayakta bulurlar. Cekatları kıyam, haydi ötünün bilmep Allah'tır. Öyle bulur gül onlar. Ondan da komullanma, semen kabirüleyemiz. Dekelen, çiçeği bu, çiçeği bu, dağay bu hılak. Kanlı da ki, ciyeti vata, ırağa, tutuğda huak. Ondan da kehibit. Cebihi günü, üçüme dayarken otları arıydı, üyütte, kembol vodatını hoğuz. Mının nâcaya deyip de nâktar bütün onlardan. Nâktalan deyip ettilerdi. Künget yötte gübüt, oğutun arartlarda nireye araran torbas görevçü tuğunan bollu, torbas görmek bollu bu. Zat yakın yiyen boğa, kehip boğa bollu. Dayan kutun elbeyleri kemi. Bir yediğinde koton tuttu. Tuttardı hana. İçeketti baboy. Ya iki kere et bu kutun. Su bu havara durar. Kürüdüydü ya. Maka nekkenin bağını olottardı. Suyu çakağa bulur valla. Oybana takvap valla. Sağpıt maka nekkena sürdüler valla. Tahacca. Uat kedde. Ya omallan oluğa calandı bu. İnanan ya. Onu görekte gidiyor, hekelen yollarıttı, telerikten geçer. Surkup keliyagatten oluq sıya topsan barar. Sağırı burduğu canı mağazından zilhar kıyıqtanar. Ondan tığınca toqa sözbeyonu sıllaqa uluska, onu ağın Respublikağı dağını bir bastıkıdan kine halayar Kolkoğar lokomotivine stansiye ulağa kiren oluq köstür buyur. Kotonlarga mekanizasiya, neyliye kepelarama, burduğu mekkelirkleri ondan da atın kiren ülehit çönereye çakçı çepçir. Onda bir yaka bir ulukhan tuğa diyen üst üste oğun iki mesteleğ ulukhan botu iki tersteğ ötüğü oskolan tutta bu da. Dayınca toğu süs etto toğu sıllaha münü pöylesine eğitim anlamı bu da. Ülaki bir de iki hılı hige tuttaran ülakiler bir de. Ol ondan bir hige hemen kavallabı ondan üşüldük tuttu bu da. Onlardan halayatçı bu hütünden kendi indikini köye tuvakı hete. O hamay tuva diyen min ülühet halayatçı olan bu. Hette o nikke hıllaha tuvaktağımıt. Hutağımıt. Kaldanga bana tuvaput onunla sökücü tiye hacımıdı. Biz böyle vop olan. Onunla kinyakiye hacımıpa kinep bite. Bu mehale he debdi gelen beyaz iskeletten doğa yüremek kiteyi çattı. Bu bir daha da doğa halayatçı huvak parata kedi halayatçı var. Hüleler kediler bak çangıdılı diye bir de. Ondan bu he yüreniye bükküt diye. Şimdi diyemem bu hette on bir sıllaha mingin doğa gitti. Halaya kadar da böyle mi doğa teknik kubunga giden iki hıl yürene kebetim günde. Doğduva ülahana doğduva ülahana bitti. Ondan Allah'tan da devam edip. Ondan hemen kabarılığımız ki bu Kocik Dağı'nı tuva bitti yani bu. Bu Kadir Dağ'a engin Beyti Bolkumtası'nı oran Ayas tuvaktu ki halayatçı diyen. Onda kenetten yüğüne takıp ıttı halayatçıyla bu telbakta. Onu ki bu manna ağın tümeyle elbakta hibileri bulu. Elbaka hükkü de tağısıda, kendine de tağısıda, onunla bana da var. Onun gücü tuğa tiyak bütüye onunla. Hemen kavurulamız da ol, bastan ülüye bu olabı,
olup bu kehdihanı bu. Ona halayacı bu hütünden nalinlikini köyün, nal hağını kirlilerin. Nebdi gayki ulu khan tağı seyine kota kirlilerin bir de. Adayı mostala kotunu. Onda nuhuma bütünü mostan, adayı mostan da töreten. Yine suyuhu hıppayas bulu ete. Dayakala suyuhu hettere hahtiyeni küppette ete. Nuhuap takhavat ete. Barıta oğuduk kırhını tuvaq barıta transiyaya mönyulla ete. Onu hayın bir de tahtaradan rastan onu köyün yanıdılı böyle mağandı. Onu kendi bilgem hağını kellere hağını tuhtu halayatçı diyen hıyan alıp ben. Ben gömürelim deyip kobu okunduk bütte bile ben. Utumanda nar körür etim. Ondan uğurgu bulan baran kulağından rağına peynimelerinden neyi körür buldu. Ondan hopkos oldu bu da Rus mandı bir estetel buldu. Ama mandı hol bir açı da İbibet Mikhail bitirilmişti. Ondan 6-19 yılda hakkını Tihani Kenal Begolü'yle tarı Traktör ustalar kuşlar nasıl bıdı? Usta attı. Sopkos kiniger. Yeterlik sevat ne hopkos. Onda bir gün traktör kuşlar bir aktör bıdı yüzü iddak. Onda bir adam bıdı hem var bu. Kim bugün gel dolu traktör üstü incelin. Onda o adlene ayı traktör üstü bir bak olur diye hani kolaydı. O lehen onu etkinde tekrar. Ne oldu? Kasım halı bu çapı onu verdiler bir de. Bunda yana her gene gitti. Toyon kotun yanında arbat. Yeni gitti ve bütün ele kaydı sildik. Gelseter bir hasar. Doğu hal kulağını yitir. Bunda o sayıdan bol çıta al çıta. Onu bana bol toğundan rahı beri de gelsi. Yantan da yitir. Bol tema bunu kadavut halaya çıta. Kulağın öyle bir yürüt takında ben. Öbeten bu zibin o arıt takında, otlu yürüt takında kadar yeter bul. Bul kaçta oy, onun bana kovak da öneyi. Dayak teve arayı günden, otduk. Saydığını gıtta denge kolkos teknikete bilen, hüle hamnas kürdürü te bilet upsarı. Ol gınan baran temir ata temir, alcanır kem neak boludu. Elinde semen surkop neyliye kaz bir dil oktağın kıtta uopsay tılı bular. Jon satabılın satan tuğanar uanmanı söpte oksu onan sergir düğü joğura terek bular. Semen Gavrilevi Jirkov, manna tığıncı 902 hanikki sıllaqa, kıyıttan Petr Alekseyev kolkoska ananan kelpide. Onu ten anan kelpide. Kelen üleliriger behigi ehebet kiniha sübehi tunga eli bolan bu günü ületiger bu derimini sayınlarıga küs kömü bolan üleles bide. Behigi ehebet uz burkat uz ten attak. Attığını burkat uz bollağa di. İnanan bu kolhoz tohbar külötün temir temirge sığınnaq instrumentlerden halan barıtın kini örümünden kayan oğron mana elbek ustar ballar ede ol hağana kolhozka Semen Gavrilevich kelbetiger behege ehebet samay sürün kümünəçü oğal ite bolan üleləsbide ol kurduk holobra kini ambastan respublika ammagnegnan elektrostansiyanı bulan turur buttara Lokomotif ağlanlar, teyen ağlanlar turur bıttıra. Olunu bu derevine iliş otundan sandar bıta ambastıkınan. Ol kennetten Jataydağı Sudoremontnay zavottan pilorama tuğun ağıl bıttıra. Pilorama'n ağlanlar ülelep bittere. Ol ülelep bittere ger Mahavig'a ebit mağınan oğur büt. Mahavig'tağ pilorama'n oğurun olunu ülelepdenler elbaq bağıgı tutuğunu ağla bıttıra bu nehelekke. Ol kurduk iki tipovoy koton, onu tahanan kulup, balığa, onunla bastakı burus diyelerinin ulağan tutular bar, onun sağlamlıktara. Bir hebet Semen Gavrilevich'ten naha bekka tapsan ile bitire, bile bir ete novator, rasyonalizator ete hebet tutatçı. Onu kuruk bile
ол жамбадыгар кирен эхлек бидигер кирен сүбелеһер тубусса кайдан уруку хөбин сүбелеһеллер толкуйдуллар эңене бит оно саңаттан саңаны туугары үчүгэй саңай деки дагана келен хебер кепсен олону же сайыннаран o kaydan uruqı hübün tolkuyun tabulan bir gülele bittir. O kurduk ki balı kuşan urbuttar, xolubra hem balı kuşanı kayabıt. Ammar hü unvardanlar ammağa otullar ete, olunna tuğratar, transportların, traktörün yine tuğratar balı ot urbuta. Onu tukaya bilin gengildetten sünye hatar devittere, örüskütüdüger. Оны таханнан Стогово соңыр бұттара, инне Петер Иванович Захаровтын аяннар оңыр бұттара, Стогово стен білі оты тейер. Наха туық экономикан бұ нехелек, нехелекі? Хүбі ат көлінні, онна алтта оғыз сетәтші, оты тейерчілер, үлелерін толпыйдыт. Onun hatta 19 tıhınca ağın soğuk ve barız gibi dedi tuhaftan. Stogovos ayında. Ol Stogovos ületin ekonomiyeske rüşüütün onlara den tuhaftan tığa istibetin minister istibetitten anal kihi gelen kamahiyalan kronometraj onların iti bigirgetildi bit. Bihe evet eger iti inni külelerini hin kiniyakağa lutsi строитель лучший колхозный строитель динат деген биттер. Эти барата ме Семен Гавриловичтин элдер кемнери керете. Беге хабит эти Семен Гавриловичтин элдер кер колхозны туту сайдыты керере күскө үлелеги бол бакка кинлер духовный хайдыга эме клаттарын киллер биттер ден. Саналып устаттага аммыңнан бу тор докта хотур бут ураганы үтүктен кимнин эме бир Алексей Михаил лын көмөлөндөр урган урбуттара. Эти үйөтүтүгө бастыга кардылар эти. Онтон сорунамалдан көрдүхүтүнүн жокуска кора конурбуттара. Эти легерутун музейине гарурбутта. Онтон бу тору келгеми бир урган урбутта. Эмнеген эми бу Семен Гаврилович эми биле үйөтүтүгө магнага кардыны оңурууга эми кылаттак. Семен Суркуп киһи да салаячы да быһытын үтүү майгылаган. Кайдактаах да киһини тагатар дулнары лахтыллаган. Кинне кытта кырада кемге алтыс пыт көрбүт билбит чон баракталла. Оттонуны кимне агыр дордук үчөйдик, ого сүрөгө бидер. Кине карага белити көрөр. Семен Гаврилович Суркуп мен ол киһине жок бүтөн билеби. Тоо дете кана Семен Гаврилович Суркуп мен ам табары мен ам туга вигелеп кийде Үйреппін ұлым дейін әттіреді. Анастан кедекен әрекенден оқиды астар дейін бияқ астар дейді. Бияқан ағы жер әді, күруті әріп әлі әқпылар әді. Бәді бір ке кедейді кейден жоқ бүтін өйді боларыны. Бұл қатқатыңыр кейді, онына туық бағы. Олық күруті олар әді бет. Ам бұл әмейін әні тоғырын әр қас мұнян Ano semen gazete münyan gıtır münyan imbaratın istevin. Tühünü de ağıtı hine ödür etim onu bana. Koro otu yağı bufalar etim. O münyak da olurdu. Kokos tahta münyak da rebi de olurdu. Çalandı. Ondan ya hukkos üle hete bulun bunu. Ana te gelere ottaydı herhalde semen amına fadurugan bir görem dülen nağım. İneme kine gajan nara hüseye de omaktak tiyem arası tuhtarın. Kendilerin hastalığı uğraşı hayreti bitti. Bana kalsıp da bir adı. Anlı. Kine hıcanlar de. Bitti de yeter ki olanı olurum kölbe dedim ben. Türü yeter hiç para da vardı bilirler. Hoş bulur artık hastayanla. Onu ki her koyu paraya kadar işte bir demet. Koyu da da yaptı. Tabii koyu da duvara bulak bitti. Hüde onu cebelek, ayak anakımı cebelek. Tuhtak geldi. Үдде иситтен туа искультуралык тихады нүчел этте кеде. Оны мене ондук банды хатон алып барлы пачынлык. Оны көйдүм мен. Толдор эди бүтте. О муняктары жанде арахана жөнөл бактар бул кире таккар. Арахана магна жылды бул буттара. Оны эмен да бизде бул груй бакка. Кире келе дылтын туа туа аңгылор олодук дей бүлен хелеге.
Onda kini o presidacilden kelere kıta tuğuk, parada var bulan var bir de. Belki ne tuğuktadı. Kaz yitterdi, kus yitterdi, hevince yitterdi. Ano oru daha nıstarda. Olanlara anlattı, Fedoron ve Vigiyev'den de bar edi. Oru daha Fedoron ve Aksan'ı mesleğe diyen yürek, agronom yürekteğ. Kızka birin oğlan diye bir kahan da kalp bete aspıtonun daha tibi. Ondan körücü hekep sayıda bir Luğun terebi ben bulamadım bir, Erepçe de Luğu. Onu kerem bir uğu, onu hırla kerem duvaran bu hanımla. Onu tovrilde, kahıda uvaçıma öleste herifiz. Onu da nelerim hukuk tanırı da kerem hukuk tutanılara bulu diye. Tanırı ki. Çünkü para kastıdan bir lağa kapat. Ondan da o kostarı, vallaha da kostarı ödün sürüyor, vallaha aydağına geldi. O kez bitiğe Adam oynaktırayım o bolalları et onu batı hıcır edip doğu hıcır mı evde valla. O soruyu bana değilim bile evin. Onu kendim de kapsatın diye ben onu kapsayı bilin anladı okulu bura. Onu batın tuğunu tuğulu derdim. He öğretim ola. İsteydi. Ara hanı dönü bağlı. Tura tura hayırlar otura tura açtılar onu. Üçü batı olur oran nere bütkünüm oran istiyorlar obalar. Onu istersem ayaktan hava aramaya bütü bütü. Üçü batı bağıramı her. Edi. Bata ağam bastan gel, seben de üyesten inler. Bu de, bu ul verevin ağa. Bu tuğun helekti. Bata gene bastıgı. Bastan atıngırı ederimsede körbüt tuğra köle loqta oqtara semen surkuop ulağa qon loqta oqtı gıl sıbıdıttan, bılağına tuğulan oloqqa kiren heretten, kiren tuğunan sanalara ötür ular ibıda. Anı surkuop tuğu terin, soru yarın, uanlı gınarın keteher, kine yakar enerim bolbıttara. Oru bu neti sağına kolkostarı bödöngsedi kampanyada gıdıldı bıda. Salayar, teriyer onna balağına bastıgınan oloqa kildere joğurun kırdır büt Simeon Gavrile Jirkov salaya atçılağ, Pötr Alexiyev atınan kolkostka egidey nehelegin Şivernik atınan onna kardı kolkostarın kolba bıttıra. Onna gülün sığya uus taatta bayağa olba onna karaldan nehelektere bilden Pötr Alexiyev atınan bödöngsedi büt kolkost bol bıttıra. Ол кенне тыгынча тогоча токту болсек те хыллака устаттагы кинне соккос болуйун биттере. Директордеринен туокта сарбага суок Семен Жирков талыгы бита. Тыгынча 1906-1907 сыллака колкос соккос болуготтан Семен Жирков сүйөк санын уон нетел битиге. Оңорун таарыны сайынларыга күч келсе бита. Буон үстүнчө гасир санаттын оолу бита. Сетте үз гасир багына бол бита. Üstünce 300 ga hoduğa elbek sılla kodu hıllı bıta sıllata 200-300 tonna bitaminler burduk belenlenere. Barıta 5 tıhınca sühegan Allah doluru mekanizir vannin kodun tutuklu bıta. 2 tıhınca gönlük turar emi mekanizir vannay sayılıktar bar bol bıttıra. Sühegü sağa kuhun 5 bırığına avtomatından kodunga otkiliyte bir oğun bırığın mekanika ulan kaçıyı 100 setehildi bittire. Gördürü tupsan var bıta. Ол курдук 1906-1905 жылдар сударыстыбагы туттарылар сүйүү орто яхана сүйүс тогунагас киле болдугана 1907-14 жылдарга 301 килега тие үмүдө. Оттон саңалар ии үлөгө саңалы сыгыны, саңа билиле кадрдары эре эре. Хайван көрүлөр жер коптун мен 19 жыл биргеле биткен. Хопкос боллан алты хетте Аллах кадрилен тогунагас Аллах. Эстердер осып 1 сылдан ча 19 сыл. Ол булган тугары бастагы ул биячынан онна хопкос специалисттерге берим бир сынатылдан лабит. 2 түгөнгө мен токтору гына. Бастагытынан кине кадр дрийтиге наха булкум тулактык сыйганнан. Сыйганна харата касбиди лекке кадрга наха кырыста уллактык. Кине акимда аны белем Öğrenmet, eddetten vaputta öğrenmet onu vermek oldu. Yani onu beyti yiyden dağır. De olmuyor, onu eten takayan babadak. Beytin kolu burnu kındırır. Yodun gitti kaytak kapsetleri, vapuruhu kaytak baharları. Onu böyle göre hediyenin öğrenirler olaktır. Olur ki, Respublikatın atırken bilirler de onları. Nikanov Georgi Dimitrievich, Nikolaev Igor Ignatievich, Artemiev Georgi Mikhailovich. Бары кино школатына студент. Кине бейте айылгаттан педагог онна и дөнү итер жогорда. Дө он тото дөнгө хатан, бейтин опытын дөнгө хатан бирер. Эттен айылгаттан жогора диханып. Онне кине молдана. Олор бейти гайстотна директор нарап кос этип булды.
Ol balana olarak mutlaka eski selistler balana açtığa bile onları da tutuğu da tığınlar. Behede bu set babanı onları bud, suya halkı babanı belem ne bit. Onunla balana da baralık suya onları maramut, on tuğutun mesamal promga barını tutturamayıp, mesamal promalan arayıp onunla ya bu nehleni adı gata harar. Onu duran balana açtığa bu spesialist. Toğu bir kiyitinde doktora açı bu olay diyekte akbıdı. Bir lavakka diri toğu bir Behtur bapu deyden. Neden ya ağlan tağısla hapkos butna gara firma ku bulton ordu but. Ol barte specialistler tolku iddara hemen gavli sonu paddeşkalır, öydür. Neden Respublika adı bastıkına ne ol agra firma bulan mıt. Nehle yeni butu obslujenin kıttal bapu. Onu bastıkı hıllar, iki bastıkı hıl bütüler. Altı milyon, beş ağır milyon, rast barıska taksamıdı. Milyon ol, Respublika istoriyatıyar katılamad, kodderi bolan durar. Semyon Jirkov bir serigi olur bod, Melce Tağın Ürdügar Sıldjar, Ulaqan Sop, Osqaz, Bibdi Kıhanğatın hittem biler, ekke qarağın ıpsarın ülelir turu kihede. Kene sılay bütün, ülese soğuk sıldjı bütün birde de körbek kün diyen, kene halantatından ülelabit çön barı beletiller. Ağam illen biremete huaq dihanıbın. Kine tüktüet kölühe tigar uluğun ağıvan tuğuan barıgın anabıda bulu dihanıbın. İllene huaq bulan solunları, radyanı iyem isterede. İyem türgen ülügedik batıgıdan uluska tuğ olun bol budun, tuğ uları yeteleri bol budun kepsi hüccar bolar ete. Olkuduk ağıbın üyüre. Vana Dede'ye, Hara'ya, Maşa, bu kim ere telefonu kas etey, yani Jokuska korattığını yeter, bu ıtık ülkenini yeter. İyem bula dobdugratçı ol nümereten verir ete. O kudukini hüldeğ tübetüger sıpıranı tutar ete, iye bit. Tam yiyin, konsumolar kumur, üleyir tepine, tenci dağılsa on etten laka, sas, rekom, biliyete, Oba adiyetini projesiyle yaptı. Ola anlamadım kendine bin kere oturuğu sokhoz eti. Peter Işır sokhoz direktörü Söngül Sürkop kalem beytinin diyen beyti uğruldan o azimi hıncırdı. Onun bin gen oba atıya biti. Kini kuruk bir ağa sübeli amını hıncır eti. Onu da hama tuga kini nahayet deyet eti. Onunla bara nihen korattan da kaleni bara nihen du kaleni hen du. Kayna koska firma hen janas polatçı edde bugatın. Onu jene hegeni bilir hüdate, hüdate yönetnete. Onatın hüdako devilde kudur bir manik suluşa bulantılar. Bir de iki de taraftan uçurga etim hanga dilgilenirdi. Taraftan sil kurda cıpıt, ete bahana ora cıpıt. Kayna mara tün tan tüyemet oğumlu çıt. Sirustun tün tan tüyemet o taraftan istagavadı vat. İki taraftan sonra bilir yetatara jordu taraftan. Buluklarını çevifle keyvedi. Vakti veren akın düştülerdi koşulurga. Doğru orası da onunla masana kere olurum diyor. Otta onu orada bandık. Bahana tuğra keyim. Tuğba tiyin uğum var da kubbağım varan masana tamamını tuğra vardı. Bir masana var olsa tüm tan kimi bir hayallara atıyor. Ne ne diyor. Diyor bana yeter. Bana ikisi tane olurum diyor. Ona da kine oltuğun kodda. Bu arada bandık. Masana kuru şey şili hıcaba etin. Yoksa konu onu dün bile yapın. Ya kodura praçik onu kodduğun cındırık. Kıbrıs'tan kıtaran ona halak kalan tekistan otu bu. Bu kini kan tığılay bütün kırbek gün. Ola ülete huak hıcarın kırbek gün. Hası da bir siyaska dayakalar ülelik ellekten semin göğüs kıhımını kolorur bolar. Kola bura. Onluka min elbektik kinini kıtacı otum. Elbektik kim bu kadar hıcar etim. Так, кине ол бесяска келерге булганна кине уже кандыры гыдан кандыры кораттан ер болдырду. Кандыры өлелән биран жар атына дилене уже гыдан биран ер болдырду. Ол курдук кине үлетин олог просто кандан лишне олог ок үле кара берилди бик курдук ете. Ол гынын биран келеттен митжон эппете болу. Кине үлетин тагына на булчут. Кеде онна тоқ барып кен кереничуга барып тен хәңәрер
Nahana çitanay istoriçke kinigeleri ağara nahse bilbe bitete. Onda bulağına literaturanı naha biler. Onluk kiyede. Eti çivilin saçiyane problemaları oluq hakillerige ulaşan bulanından üleliye hicabit. Semen Surkopov'tan ehli eksirinden tayağın satar ulaşan sopkos kaz biddi ülehetin sireyi bilere. Ontun ağan, kiniler kıhılgaların kıhılgan ostan bıhararga kıhılları bu kini kihi onna salayatçı bıhıtlan tahımın ütüye kaçıstıvatın tuttu. İtine tahanan ülehetler biletiyillerinden Surkop Jonukıt tahatan alttıhar, Haydakta tütügenge bir tılı bular, ber tılınları lağ tıllağ ulaşan psikolog adı. Min kini Jonukıt'ta alttıharıttan köpsetirittin ulus soğur etim. Кинини мен наганды устуллах диган авап булганнан баран эти болар муньяктар гапленумдар гасессиялар гаттылаттагана семен дөрилеш эти те нага яннах болар аян нага яннах ге үйгө ханаты гыр туар халын калар он нагалындар лахтыллах ялаячылар болдун кине колоб республикага болдун улуска болдун турус бут бу простора бары ситилях эли тутурдах болар Anna rabosu derken kötü kapsetiydi bu katın adı. Anna bana bir evi dikkatler yürü kötü kapseti açıvıt. Anne onda kötü bir evi bir kapseti açıvıt. Kolabora bir rabosu yengar bu cümen görülüş. Kanlı görülüyor gitarı. Anna valla rabosu yeter. Bir her ne menak kastık tak mı nak kastığın. Bu yürüge bağız ki niye kak kastığın. Ola ben menen kildim de. Anta gel kir bir cümen görülüş ki huzuru bulan maran takavut takan maran tübetin tarbanarı. Emiye hüvlestim diye. Kinin ne aktivipin öyde vakı da kaldım. Dinlik, kinin ne harbiyete kadar nisihetten ılınları lahtırlar. Tekini oluğun ne hadirinde ve dürütten psikolojiyetin ne harbiler etten. Oluğ cinnak psikolog ebdi. Canlar gana ılınları lahtırlar. Ola prosta ben ılık gerekin bilbeke de kalan. Ona Nar onu kontrol eder bol batak kınım bana ne hatırı babacın ne kendini hep bir tılın tolar batak kına kadara duğara gün batak kudana nağın tuğukuna rabogatın tolar batak kudana nağın ol kudu kendini vasıtıygın kendini kendini tılıktan taksı bakkın. Kendi ürene kamlığı teriyer canı kühü satan atları uğradın coğurdağın. Semen Surkop kaz bildi üle hediye narbuçayın beytin çıgas kihitini, ıksayın mağanı melce karıstıra kahanda bıha koda sanarbat olan sonatan mükbet uan nasa mayşırüne üle hamnas, bel üstük bağlan erpiyetine hetten koduna, kölbördüne, canı tühere hatabat korsun maygılağa, kırcık sıt kihide. Onu tığınca tolaşı sette bunağı sıllaqa usta attağa, Tüsüsüye kirli kodunu bir tüyünü higurumay bu cudağın kolu bura uanla biri higuremiye otçı yenine kodun tutulluk suda tuğukta sarbağa soğuktu. Onun ette ona sığlaka direktörüm opuskalı hırttağına tüs kühün altın yegge tüsüz biyen önlüğüne kirli kodunu umaya kaldı. Tüsüz biyen nak. Sonuna süz biyen tingeye gelen evi kiriyakta. Olur katık sığaptır kalbakke kalan saylıktan kalbakke kalan. Daha önce tuvakat yergenge konu hattaklarına bağırıp olan kalan. Tözsüz bir anı namumayar. Onun hemen görüsü bulu o pıska hacır. Hangadı o pıskattan gelen oru yönge sesiye hacım varamut. Tuvakta sopkosu dini yer usta hatta var enen olba konu vut. O konu hatan altası daltacağızka olba dileyeti salatatı münyan münyakta olanda bunları zıvanı okalla. Altacağızsa öte. Hemen görülüyor ettiler. Ondan sonra görülüyoruz kapsetin yan oğluk süreye tuhtan kaldı. Meltan kaldı. Ya acakay bu bud. Usta hatta kodun maybut tüysüz bir yerin akbudu maybut. Ya vardı bud munyakta olur okbut diyedi. Yemin bolla Hürağın parkını tüstü. Yeginen hep nopkoskot tepkete alan kalbı kimin bolla. Onu olbattan usta hatta yer uç olurga iki casın odduk ayınırdı bitti. Onu kebidir, onu hopadak budur. Onu baranayan, görsemin görüs bir tezcenin mekabbeti hepti. Ben kuhan kürbet okun istiyat hakkından, cahibat hakkın, ondan vajya kaytağısı da yiyen. Allah bir de tülü vıktar batı hepti. Ondan çoğulur gümün Allah eder bulam diye. Olca adın salı yaçı evit olur, onun mühin iki çağısı da bu kiliyeden de yaktı hadi bulayı.
Otçamın da kaydak bulurum bildiğim öyle tenniği yolkam. Ondan tiyat dağını da sopkos aparatın barıtın münyan, münyak tahtıvıt. Ondan sırası jette. Yedem oldu bu Respublika oryonu dağını, Respublika dağını soyuz tüddünen ötürünün bol bata olukan, bar bollu olukan nuşat dağısı da onan keyip silesiye boğa bulluğa, soskoy dağın boğa bulluğa. Onu janrı oğullar gıt, beye veyatı nuksan beri ben. Egetten tugu italar dağını tustağı, tustağı beyadır inni gitin epiyetten yedi. Bir de kendi uksan beri ben de buldu. Onun tahtın kevdi oğullar onunla cevuruş dağı gıt diyat eti bulladı. O ne gümmaten yiyin. Onu zor acca kayga olak pahani kılağın soğuk. Adilyanyalarga, cesvelen buramı da adilyanyalardan var, tatta sübbeli kiyilak. Bessel tılı teknikalak, brigadeleri ingiran olan kotunu tutarga yem oldu. Enneğen anca ülak hamnas boğa boğulu testi olak tüyünler gün üstürü. Prorektördür turura misliler, tüyünler gün üstürü öle dölege. O kotun mutuver, tüyattan mahan kadden kileren, baltıra ıyhinen, stüsüsüyü kiyirir kotunun tutan bitiremiz bitire. Onun sevgilisiçe itinde gör hangi dağını olok panikala vata canı lokan ülaga iti kotunu sırazı tutuğu ürökü düğüte cahüdde ağıtı. Nacca kaydı ağıtıra enne anca ben onu görmedim. Semyon Gavrilyevi Jirkov olama tıyık haistı batın, seri, koton konu ile hitlerin uygulağı olukun, onunla örüyü bastıkı gentıllara gıtta ıksas etimine. Onu Luz'da Respublika'da tahımıgar Suoltat'ın namtap bakka kiyen tutta belirtildi. Kene halaltatınan saka serigar kompostarga bir bastıgınan lokomobiller ölelen, bel karaldan kurdu kırı serilderge uot setimek yitbide. Tonuru mekanizatiyla kronlar tutuldu bittira. Bara mısılınna suona tayıqa haistivata, siyeripe onna tüye doğurdu sığınırına kılatoq suldu buta. Sana bulağa soluq suy bütün kenne bastıgı gara firmanı teriyen Оңрон тахарыды сағалаан тен хайст бата анығылы солун телеригер олу коксу бута. Тон нурут хайст батын бар халалартын хамай гырхан хамай тох рискованнай тохтулуу гүлени ирдир халаты хайст бата. Жаманлык хала аны те халаты кайдактаны нурут хударстыва табылды бат. Кимде болдун, тоем болдун. Bile hep bulun, kutun bulun, en bir ahir. Ya bu manlık, bu halaga üleni hatan teriyitten uluhantıl batak hudarstıva tuga. Turuktak buluta bıhçı tutuluktak. Ya otun bir hiç olbuttukar Simengel Jirkov bu tatlığa kelen, bir de dövdün hevlen, oluk suyen üle hamnas ipıta tabihi barı uluhan maktallak pıt. Kini tuğuk Bilir Irak'ı öte körer ulaşan cağıdağı. Onunla tuğunla diyen balardı. Kini öyle keyit yer üçü uslu uyanı teriddağına kini tuğun olurur öyle lir uslu uyanın onun dokuaca öyle keyit yeter kadılı hanata gelen hüldağı şüddük öyle lir. Şimdi gülüş itettün naha kıya koton tuğuk. Koton ületeyen bir hamay gırkan üle. Şuyuhun bollağına 365 konuk sılga toktoluğa gahir. Ol kirbit as toktoluğa taksar. Ol kirbit tuğu kotonton taharı, ahlığı kildeli. İti ületen çepçeti ola beter iti gırkan üleni mekanizasyalahını kene Behigö Respublika bir bastıgından kilder bit talanlağla aç. Мы говорим партия подразумеваем Ленина Деви Курдук, тыха хайствата, она сомен жиркоптен олак, арахсаспат, быстаспат, өйдөбелер. То это как и не бу саха херин история тагар, кол гос бердедетелиттан хагалан, бу хевеске була сестет, долго гос директорнен үлелабит, хама юхунду үлелабит, кихиндан кини болар. Кини атан хок гос директордариттен бир уратата болар кини, bu kollektifka bu ülelir ülege barara barahanı kurdukka kovulup bu kehi bolar. Kolor min aras sidder gölelatın bu hakahirin hamay ilin uğuttan hamay arga uğur
onu hokuruttan kurtutuvar tiyevleler. Olganan baran hamay çakçuyu rönkötön ahıllan hasıya daya bırahın yıkabarar kurduk. Men bu hemen gülü jürkop halatatından ölelerdi. Bol kurduk yine bu jonga ülelir mannıkı joğuruvanna onluk obstonokkanı naha hatan teriyer et. Anı turan kene böyle tördde uha kandı bağırar ki bu heves kayağını olaktıllı vatete bu kendi gitti dirin ayette kene tördün uhunu rıtar bu allakati tuğuva oturttan hağalanır. Eta belli ilaq ulu udağan, alıhar dağ udağan, eta kandı kubu yuğun. Onunla da atın elbaq ödde belli ilaq onları kıttakini bir törütte ustaqı. Ola lehin ballağına hem bir böyle törütte ustaq, kıhtaq ağa uğun kehitte terekte onunla böyle köksüver küştek olar. Ol bu hıtna. Anı turan ballağına böyle özdorovam tiyel özdorovuy duğ diye kurduk. Kene het toyuğu huvuk, anartına da huvuk eri eri fiziçeske naha kıldılar kehit. Ol bu man naha operasiyelenen baran, hıl kurduk olan baran, туура көлгө кол көз бериздетенден таккан баран ыгыкка бу кабарларын кылып бүтөт капсагайдан устаттага сахар бу кемер мен тий битим алгана тон хорокчондор беле көйөнө дөбөттөр оттон дүрөттөйдү сүйс метре усталак инчегай тоок тугун ок мун катын сөгөн баран сыры даваян таккарат онду кых такет ол эле ин сыры тем яннугат канна багарар болдун кайда багарар болдун кени жетиген төгөнөн Sıldırat. Ana turan malı iş nasıl buyut ne işte ne bat bak. Yeti akşam bağırır ki, yeti akşam bulu. Kini arama antiket. Halor bu naha ülletinden ölü hüyen bu korat krasavısa eder köyün kergeni cata kambaran ol köyü garbeli bol kontur bakka kergene arak savun diyen korakka kilan alır. Ondan olok bu altın yiyga Musk böyle musk kira torarken meğer arayol diyetine anan bir kehe tonsoy bütü var aspıta hemen gavirili veş bülliyen örühü tığın ergidenen mus bığınan taksan beyti yuhet talların ılı mus olan baran ol gergenin ula gelir. Tontini minhan yok barkanlıkta kız dahtar toluyor ki ahı onluk kehine. Ola lehin ol kene cöhübüleyen aslını gar ol tığlar gar olur onlar demiyet ötter var onlar ol tahtalar gar. Өлөктөргө дылы билеген иккен устаттага бирге көмүлдө айтаптыр. Хетенде болок барытыгар ажа кайраман тишнай. Аны туран мен хөгөрүм дем барыта өнөрүк ногурускалак наха усту гүлө гүлө лехиден клубка ханга келбек кинелерин терехине кийлери бириди көтүп кетет. Постоянно ага жүрөт. Ону олгана таттага бир хамай ба библиотека келек кыята. Аны телевизорго мен көрөн холундар иштедер. Ola takin oluktan kahanda kalbat, ulu ağıt tetevisten gehider, onun intelektualini öttünen ulu uğratı yoğurda talan nakiyet. Anı ki niyaka araz yonlar kelerler, onu bile tuğuk bu, ki hindi tek nakiyet dinyatı hın alır bu. Kolu burayı Sergey Mikhalkov'ten itarasiye, o yüz giyiminin huruy bud ki kelehelce ütete ol, Vallahana beytin ilitnen horuy buttuğum mümkünge be belaktavitin kör bütün. Bu da yuş çömüse sığını Yakutskava Nuroda Semyonu Gavili Çocuğur Kov diye bitet. Kolu bir kene bu beyte maştabda baycon tahgır hedi bu olan bu hemen göleş cinnak maştabın kene körer bu. Anete yuvan şestalapten nif komuk ulhan ulu huruya çıta diye kohep kehe kele hedi bu tete ondan ya horuy bu tete tohten. Bu semen göleş yurkup Это ходячий роман истории сельского хозяйства Якутии. Ол курдук итен неккене негитте көрсүбүт, кепсеппет, алтыс бүтөндөр кененин аулугандык сыналылар эт. Кене анан боллагана мен токти ханыбын улукпор жолум. Бу хеман көлүр жүр көп көрдү кене гетте. Кенаннан оны кенеттен өрөнөн булукпор Энеке кардылар барна халдагы сетиштим дияны. Семен Суркоп тедерде тулаяк каалан эрии мумумунунан тырдар, улу хадим мускурун атынан каанынан биллер. Улугун усталак тууратыгар аныгы жонну боппусканы, өрөбүрү билбеккекке караганы ыпсан өлөлөтөр, бейтин жоллох кийинен агынара. Кини жоло бар жон улугу тупсарын тугаран аммыт дүбүктө акуле. Үлөттен дуу буйбут, онтон кынаттанан улук жолун билбет диен кини.
Ağabıt, kabırlı oğla semen oluğun doğurun, oyban kıyha Mariyanı, analın bulan, orta duyduğu oluğun, het doğunu türütün, elbek seninin, kos seninin, kos seninin, ağı önce bulamıt, bebe bütün öyümüt, oluğduk bütün. Ağam onu iyiyem bu gün sürüger naha yolluğuk canlar deyivin. Ağabıt beytin oluğun beyti tutpıdı. Atın solun beyti ülelen olpıdı. Onunla bu biyiğe oğlarga onluk öydübülü onluk buluk taqitten kepsabeter adağını oluğun kolu buradan biyiğe terdübde. Biyiğe çakçı oluğ jonğu sığınını, üçüye sığınını. Onu edebitin toluru bilen ülehit onu John Kaykabılın ılbıt jomut. Ol kuruldık siyenler bit. Eme ülehit, ülehittir. Ol öydübüle eme bar. Kos siyenler, onu kos siyenler. Eme onu tutuqtıra. Oluqtırıgır tutuqtıra den. Erenebin. Semen Surko periydeğ muskurdağ, tehtirdeğ indirdeğ, onu tene kıyılağ oluğun sol ekkedeğince onağı sılnağa ığımayın sülbaltıs günü kırbıstı bıda. Ol gınan varan, kene oksubu takılağda, telbit sola, onunla iten takayan taharan kien oluq artıgır, atarbı tütüye kadırdara, kene oluğun ületin salıngırlar. Oluq çahak barayıp getigir turgurdallar, kene oluğun sola salınganar.